needs that are met and needs that are not met. So this donation is filling a gap, a significant gap, because I think our brothers, sisters who are inside, they're lacking so many things, from food to other materials. So this donation is key. It's important. Kutoka kwambira hapo na ministers kwa donation yao itangirije kwa yao ili kufanya kwambira kati ni zote so itangirije ili kwa watu ya no I think it kumjadiliana mpira na manje prison kuno masoko stress ya planta solution mambo kufanya kazi limbikisa tungadako na ministries muso pepe na mera kudone na udimuna kuzukandi jini kusa kuti prison ko kali maskulu maorphanage atu zoso azosiyana siyana ziminanga naone maga kuzoerenga nolandililo iwowa ndiolemegezeka eti akuyimira planta ya Site Soji Zingwangwa constituency Italia. Sabino Zingwanga Happy New Year. Christmas nali bwanji no gwajisunga adwet mugwa awasi amene bangana bano kuti mati tsegulira magomo ole mwana ndatsogolera nonse ole mugwa akonda ministry ndi kutsogolerwa nonse ole mugwa onse akunjira ole mugwa Times TV leya ndi timu yanu nonse ole muso wakulu kwa inu enyaga malwana moni nonse muli banji sindijedwa ndezo yankula last time nabwera kunoku ndizoti ndabwera program ina koma zidabika kuti ndipezeka ndayankhula ndopeza kuti sinnathokoze nditi plan yobwera kuzathokoza kuno kwino koma ineyo kuti anthu azinena kuti azinditchula kuti honorable ndine MP munandika ba MP ndinuyo pepana apo suti ndikupanga za ndale sinabweza ndale awo sindikupanga za ndale koma mangoena ndithokoze tsiku la lero li silanga si program yathu tangokhala nawo pamodzi akonda ministries zimene afotokozera ndi mapulani osiyana-siyana ofuna kukubweresera ndeti ichi ndi chiyambi so ndikuthokozeni malo mwanya madanzanga onse munali kuno zikomo kwambiri pitirizani kuti tangatira zosowa kuno ndi zambiri last time mawu amene mwina ndingabwereze amene nayankhulapo ulendo wathu auja kundende simapeto toto tamvanano eti Nelson Mandela mamuziwa eti anakhala kundende zaka 27 kuchoka ndende kakhala chani president enano amene mwakhalisa kuno tumumpinga njira munayi mumu kutunda kwete kukhala kundende kupezeka kundende simapeto azonse ndikoza kutchula ni list ya anthu amene anakhala mundende zaka atatuluka pano ndi anthu oti amalemekezedwa timalemekeza ndi mungobwereza ndimangondobwereza imeneyo kunoku awa amene opezeka panopa malo ano suti ndi conclusion ya moyo wathu tamvanadoti so program siyanga zikomo kwambiri kuti mnandiyitana mwandipasampata tibweraso tizacheze ulendo wina ukazakhale stage muliso inuso ndi matalent eti akamabwera olimba amene amatisangalasa funaso tizaoneso matalent iso amene muli nawo
Last time twapanganiza football sikuti ndi mpira wokha umene umafunika kuno. Kuli maluso osiyanasiyana amene anene olemekezeka aja ena ndi Mandela afunika mpaka kumatuluka ndi tindi mapulani akunoku izafika nthawi zafotokoze mapulani akunokuno bwino zikomo kwambiri. Tokoza kwambiri akuti kukhala kunoko simathedwa zonse sinanga kuno kuli Mulungu ukamapemphera kuno Mulungu amamvati chani kuchoka kuno kupita kumudzi ukangofikira ufumu madabo ta adzatheka bwanji mapemphero amene mapemphera kuno si achibwana iyayi mwakonzeka yashuta mu 2026 yashuta indiyo ndi ndani ayi pa nthawi inoyo ndikufuna no titavinako pang'ono eti takhalitsa tingovinako pang'ono kenako timve uthenga wa Mulungu. Nthawi inoyo ndimafuna nditane Miracle Chinga kuti abwere kutsogolo kuno angolipasako nyimbo ziwiri. Justy Wingfield, one of the directors of Konda Ministries. Yeah, we heard about the prisons here in Malawi, and our hearts broke for the people. We wanted to come, offer some support, give them some supplies that they need, some food and some other things, so that they can see they're not forgotten. We're here for them and we care for them. We also wanted to bring some Bibles to encourage them, give them hope, so they can be strong while they're here. Ine ndi Klaus Chikufenji, mmodzi mwa aine ake amene anayambitsa bungwe la Konda Ministries. Ifeyo timakhudzika ndi umoyo umene amaprisoners athu amakhalira amasowa zambiri pena amaoneka ngati woyiwalidwa. So ifeyo ngati abungwe limene limaonanso za umoyo wa anthu tinakumbukirapo kuti anzathuwa nyengo ngati inoyo ya Christmas timayenera kugawana mphatso chifukwa chake tili pano kuwathandizira nkhani ya chakudya komanso nkhani ya sopo ndi ngakhalenso mabaibulo kuti adzitha kukhala kumadya chakudya chakuthupi chakudya chakuzimunso adzitha kuchilandira nkomakhala ndi chiyembekezo kuti tsiku lina tidzakumana nawonso panjalo. Ndithu ndathokoza. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.